Apwoyo, apwoyo. Omera apwoyo. Ah, wuwinyo lok omera madit eni ki it wuwinyo? En dok kome tidi mega dok loyo en dolo omera. Ento lacwec tye ki ticce. Adam wiye dit dodo mega wang adek pien mega ditte okelo i koma ki ngo gini ento mege odwoko i Adam Lubanga omiyo kite adek. Wuwinyo ki itwu, pwoyo rwodiwa, nwoyo dok apwoyo rwodiwa. Gin ma wabedo ka wot bot Acholi ma lubbe ki kacokke me pong dwongo ma lutela ma mego ma gugure i pong dwongo i dwe pyeraryo wiye abiro nio i dwe pyeraryo wiye abongwen me dwe me apar wiye aryo me mwaka mukato. O ma gin ooro waco ni, Lok ma wun wukelo-ni, wan pe wayenyo ngat mukene. Wacomo tong i cingwu, wun wutel wi otole. Man gin ma Cwiny owaco botwa. Acako ki man me dwoyone. Lok me roco paco apokapoka pe iye. Lok me roco paco pe lwenyo i kom onyo ki jo ma tye i wi biye. Pe lwenyo i kom rwodi, pien ka onongo lwenyo i kom rwodi onongo rwodi pe dong lwongowa. Ka ma wawoto iye dong tin cito pyeraryo wa abic, pyeraryo wa adi, ma watyeko agaga nongo cok pyeradek-ni, rwodi aye tye ka lwongowa. Rwot pe romo, in pe iromo lwongo ngat ma lwenyo i komi i gangi ni obin ka ngak. Ka wec ki kwot ki to i dyekal-li, pe iromo nikwanyo ka gin otye i wi. Wot man o pa Lacwec, o pa Rwot Lubanga me roco paco. Wangeyo ni kin rwodi acwali kombeddi-ni obarre. Roco paco pe cung i kom ngati enni, pe cung i kom ngati ca-ni kulu. Roco paco. Wan macalo luo ma mego i roco paco, wawaco lok ma wawinyo dano weng tye ka waco nino ki nino, kare ki kare. Nongo poko poko ma tye i kin rwodi man to pe ber ba. Ka waloko lok me roco paco, kit jami eni ka yam obino, ka yam otimme. Lutino muteggi katti woko ma co ki ma mego. Mego cito yako cako lok kite giwero kwede ma cut ni to muneko paco dit ki lengi pien nongo ka ma giketo litino iye peke. Dit ngom ca nongo waketo litino kwene. Ci wan ma tye i lok me roco paco Owaco ki ludito ma tye i Acholi ma wego ma mege donyo i lok ki en, lok i lok me lewic, lok ma myero wan weng wakem i dwar larika me lweny i kom to paco. Ka apokapoka tye i kin rwodiwa, bedo calo gwogi dwar ma gicito. Otiyo dek odong cok ki tente ma obedo-ni, lawote dok kayo yibe ki i ngeye. In itamo ni ngat ma kikayo yibe ki i ngeye-ni pud medde ka timo lee? Lokke i kom lawote, pien yiba lir, kikayo yiba nongo lir. Cwalo lok. Pe tye gin mo ma loyo dano, dok tekwarowa wan Acholi, tekwarowa aye dong olony loyo ma kombeddi dong kikwano i wi lobo. Kinongo PHD i kit ma Acholi cobo lok ka to timme otimme kin dano Acholi cobo lok ma wulworo mato pwod culo pwod peke ka mukene i wi lobo kobedi munu bino kwano cito plank nongo digiri me adek ci dong apokapoka ma bedo pe oo i to pe bene oo i yeto omego pien mego aye ka iyeto ci kom dano ci nongo ibedo idongo kwer ka cinga. Ludito Acholi tye kwene kati woko. Wek wan wanen anga ma degi ni ludito pe ori tal ci wan Acholi weng waneno nongo pien gitimo gin i ka maleng. Ci wawaco ni, Aa, in dong itye ki lok. Ci cobbe ci topa gi bene rek ne yot adada pien ni wan weng watye ka myelo tolo lek acel. Olaro tuno gin winy dol luot wer keken. Nongo kapten dong me myel bene pe wan. Kapten tye i kinwu kany, tye i acwali kany. Ma ka waoro wer, doko rac in bal boy, kadi bok odong i okulu. Nongo wan luot ne keken, cuk ki co ma acwali abite tye kwede mo. Tye kany, acwali kikome nongo jalo i dogi, nge jalo ene. En en, acwali kikome nongo jalo i dogi. Wan luweng, wan pa acwali. Acwali ma kome acwali ma protein obino onongo ka oa malo kong keken ci ilworo oko pe ni lik pe ni laneko ento pe gituko cel ma neno ki wangwa acwali ni gukati woko wan wabedo ki karama pa mego min John mego Balbina i nge mission yam wan walwongo ni gang lok otyeno banyo kit gilwongo kwede kong. Ci owacca lok acel i wire ma megwa me roco paco ni, Wai latinna, pe ikok dok tutwal, dony i tic, gin iyubbe. Aneno ka mego bal bino bino tye kany, bal acel, mego bal acel tye oryate, owacca ni gin iyubbe, miya ker adada. En ma yubbe ni nongo wan weng obedo ki cwercwiny, wan weng wamoko ki i cwinywa ni gin ma an aye akwanyo aketo i doga ci neka woko gin gilwongo ni toreo. Toro bicol ocwalo wan kene wadek adada eneko co wang aryo. Kom neko macalo laco, damone dong ineno macalo lamego. Pien in ka ineno lameru cwinyi pe tye i nge kom, in bene dong damoni cwinyi pe tye i nge kom. Buto i ot acel, bedo obuto ludok, ento cwinye pe tye i nge kom. Meno kongo ma in ikwanye iketo i ii. Oneki ngo? Kono ngat mo dong bwony ki min ki den, itingo lek. Ne ki bwunyo wun ki lukke naka neni. Ineke o ne omeru bedo kom bed ki oree kom dako ni. Ka cwiny en waco ni wat ki yu en nongo oree ki kin dano. Ka dong neki me agikki ni dong ito me agika. In ikwanyo cwalo dogi. Kec bene ma tye paco ni odongo yam bedo i dwe me but dwe me abicel. Nongo cam me mwaka mukato tiyo kede ki orem moko nongo kal bed oo i adwaka. Naka oo ka mo dong icito ikayo oko ni ah ikayo oko ma pud pe ocek maber pingo ni abalo pa anga naka nying kal me gilwongo ni abalo pa anga. Meno aye nongo kec i acholi bedo kom bedo kec ki i acholi cakke nino acel me dwe me acel naka nino pyeraadek wiye acel me dwe me apar wiye aryo kec dong tye i ot acel weng kec. Megiwa munywalowa, lumegiwa madongo, na na aneno lamera lamera kede ci ka tic cinge keken aneni ni kwe tim mere cinge keken okato ni kwe pata aneno cinge o ca ye lumegina eno jo cano yam naka pud kwo ka neni kare cano pe kare eni kono in i o gang pa mego Pe a par me agulu atura kar ca cim ni goyo cim kwongo yoto pe. Pe waraga bene coyo ni post office pa tongo pe i agulu. Ka io i gang ka myel labol i kome, Wutima kuman pingo? Aja, aja, wumaka time nining tin? Wutima kuman pingo? Ati. Mi donyo piwu wek obed piny. Dakika pyeraryo kwon madit, ringo mutwo ma kibolo i dwolo moo dyang oo ki i nyimwu. Ki ma kuman pingo-ni? Kobedo ki i cam me yengo, kobedo pe pe tye gang acwele mo ma ka in io ci giwaco ni ki ma kuman pingo? Ci dakika kel mi cawa aryo cawa adek ci gin mo obino. En ma gidwongo ni to paco ni en enu.